Mubunge wa ekuru kauntine ya Meru, Karambu Kailemia, naithulite ati abunge ba Meru ibaichumitie kuthiatira kuria asara kia arithi bara ng'ombe cio ciithirite igieta na maitha. Arua mworoto uyu ni utiira thirikari itiutia omi mukari inya umwe ona inya ukeya kwithira ndithia ciake ciaiyirwe miaka kathumba ikulukite. John Thiga ena riboti. Mubunge wa mwekuru kaunti ya Meru nwe Karambu Kailemia akiaria ari nteere cia Ntamichio kagita ariungirite ikundi nkuruki ya mugwanja kenda kubinenkera cheki cia kwibukiria. Ariuga bari ta atongeria ba Meru ibaumbite kwigua bakigere bura kumbiga kwona antu bara bauragirwe endo bao ibakuriwa ngarama na kinya ndithia ciao iriwe. Na ka thirikari utigira ni uchwa ntaira ya kuthire kinyamara iki wamba bwa ndithia nteere ino cia ndwanda cia Tigania buru. Bangite uria nkona ngwita nja icionthe, twaraniria abo twone uria batetheka. Tiu aki, no mwanka tucwe lasting solution. No mwanka twone mantu jaria jagatura. Ti twarianga operation cieja, inya mbere ndege ikinya Nairobi, antu ibejere ringi. Kwou ntikwigua ngwiritue, no mwanka mbite ndwene inyani na akuru baa. Kana ni atia? Indikanirie na chibu, tuthithie kamiti ya arithi. Tuthithie kamiti nkare abo nontu kenda menya imbi ikuringi, nontu mantu jaja undigaria na inkwigua nthoni mono. Rua ngateta, ngateta, runene mantu ja kuthuka ringi. Inya raukene tugwita mathikone, no jakarikite o ringi. Inya ethirwa ti urai urakua, ng'ombe iciitite ti bu. Kagitani waku ariuga bari ta atongeria ba Meru tayari rwari rukinyite mbunge na bena witigiro rukaumba kwerwa itethere kuthira kinyamara giki kia wamba bwa ndithia na mburagano cia maitha. Twarai mbungene, twauga antu bakompensatwa, antu ibacokerue no ng'ombe ni, nontu mwiri jutiumba ucoka. Mwathani etire muntu ni uu, tutimwona ringi. Indi nontu mwene nja agwita, ngekuru iu ciatigwa cii ntigwa, na i ngekuru i nini, young, batura ati itu mukai. Na ikio nkuuga tukagwatanira na chibu na antu ba ntura, tumenye micii iu uria umba guka ukirua. Ngekuru ruari nkubukirua, nkubukiria, lakini inya ekuru bau bonthe batigi, tumenye aana bau bageta cukuru atia, tumenye ekuru bau bakaba biachara, miunda ibatere. Untu akuuga ari ta mubunge wa mwekuru kaunti ya Meru, atikira mwanka ria kiore kia mantu amwe kaumba kwigua gikioneka. Inya faith without action iti ngugi yumba gwita inene, tibuo? Nandi no mwanka Karambu atake action. Na kiria kiongwiria, ni ukara nthi na arume bau, macibu na atongeria, bambire, "Mami, twikara nthi agwe twaugwa Jumamosi bukwirwa MCA, Mheshimiwa Murangiri. No mwanka tukare nthi kenda menya exactly ni atia gukarika nau." Nandi iu nio ndwandi nio thaa ii. Ndamenya, nani ndite nkare nthi ya munene. Kethira i State House iu, ngakara ku au ngitine mwanka riria kenda umbona. Nontu inya twajukia sheria mikononi, tukarwa ndee na ndee na uti solution ikabua. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma nteere cia Ntamichio, gicigo bunge ya Tigania East, mbitawa John.